Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 16 te leh 17 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 16 te leh 17. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peu laˇ ve yoˬ. Christmas awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve le, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, laꞈ shawˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas awˬ yanˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve, laꞈ shawˍ pa daꞈ ve, laꞈ shawˍ feu piˇ ve, laꞈ shawˍ g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ, dawˇ leh kaꞈ maˇ leuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve, leuˉ leh kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ heˆ chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve, laꞈ shawˍ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, leuˉ leh k'o kaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ la ve le, laꞈ shawˍ g'a piˇ ve pa taw leh, laꞈ shawˍ htaꞈ pa taw leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leuˉ leh kaꞈ nyi hk'aˇ suh ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaˬ lo awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ ve law le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ ngaˬ hui awˬ chawˇ te gaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ te tuˬ awˬ pon, oˇ kaˬ lo cawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawˍ yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma ve dawˇ cawˇ puiˉ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ g'a ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyiˇ mvuhˇmiˬ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ lo kaꞈ, laiˉ ceuˬ hpawˇ lo kaꞈ uiˍ la mvuh la leh k'ai sha laˬ sha leh awˬ chawˇ te daꞈ sha ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ shawˍ chi awˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ i ve maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi kaꞈ laꞈ shawˍ g'a jaw ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a jaw le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ pawˆ vuiˇ kuiˬ awˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ ve laꞈ shawˍ feu laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ jaw ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ pawˆ yoˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˍ uiˍ laˇ ve laꞈ shawˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ jaw ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le chi paw nyi paw hk'awꞈ cawˬ ve, a shu yawˇ ve paw nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw nyi awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui paw nyi laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ te laˇ ve kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ, haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve laꞈ shawˍ te piˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e Facebook media g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ ma yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ haꞈ ve, yawˇ awˬ chawˇ htaꞈ haꞈ ve mehˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, laꞈ shawˍ te piˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'a leh, laꞈ shawˍ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi ha lehˬ jaˇ. Laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a laˇ k'o, laꞈ shawˍ chi ve ngaˬ hui mawˬ ve teˇ pawˆ le le maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui g'a ve laꞈ shawˍ aˉ poꞈ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui g'a ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ ve chi ve laꞈ shawˍ chi awˬ hk'a leh a shu teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh g'a ve le, aˬ htoꞈ ma te leh taˍ uiˍ laˇ ve, aˬ g'a hkanˍ ve le k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw meuˇ lo k'oˆ mehˍ jaˇ chehˇ ve, k'oˆ chehˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laꞈ shawˍ k'oˆ ve ngaˬ hui Laꞈ shawˍ te piˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve. Hk'e k'o, yawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ teh ve le, ngaˬ hui haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ teh ve pa taw te piˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ, စေတနာစိတ် nyi ma leˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e le tcuhˉ kuiˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ aˬ miˍ toꞈ k'ai peuˬ. Yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ pa awˬ e htaꞈ aˬ miˍ toꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw leh suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'awˇ aˉ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ yuˇ dawˇ maˇ tawˆ, aˬ miˍ k'o g'aˇ hteꞈ toꞈ chehˇ-oˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ shiˉ shehˍ hpaˇ leh မီးသတ်သမား gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to teˇ pawˆ teˇ yehˬ oˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'uiˇ loꞈ e leh, yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ tawˆ g'a taˍ ve yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaˇ ehˉ oˇ ve chi htaꞈ venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve venˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ chi awˬ hk'e leh yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ shiˍ teh leh, yaˇ ehˉ oˇ ve awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, a shu teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ gaˇ ve k'o, venˇ hk'aw lo teh taˍ ve yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ laˬ tuˬ awˬ pon, မြို့တော်ခန်းမ leh venˇ ve yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo laˬ leh yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ gaˇ ve chaw k'o, oˇ kaˬ lo laˬ tuˬ awˬ pon kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi hk'e gaˬ leh chaw teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ la ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu yehˬ k'a teˇ maˬ chi yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ hui haꞈ shaˉ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ hpu shi cawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ ve awˬ meh te leh awˬ shiˉ awˬ ka hk'a peu-eˬ chi yaˇ ehˉ chi htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ k'awꞈ tawˆ la ve, nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ yehˬ k'a yaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ gaˇ. Yawˇ kanˉ te ve aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ lehˬ yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi ve teˇ co-e ma yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ yoˬ, maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a oˇ ve teˇ g'uiˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi tawˆ la ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ chi tawˆ la leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ yaˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ngaˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ le tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ leh, yawˇ ve aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve laꞈ sheh, yawˇ ve nyi ma k'a peu awˬ hk'oˆ lo awˬ kuiˉ awˬ haiˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ ngaˬ geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ hpeuꞈ maw piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ ehˉ chi htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ oˇ ve lehˬ chaw chi hpaˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ, yaˇ ehˉ chi ve chaw chi ve hpaˇ geh k'ai ve yoˬ ceˇ. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, a shu hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ chi ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ ve မီးသတ်သမား le, aˬ miˍ shiˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htawˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh venˇbaˆ te ve, venˇbaˆ te ve pa taw G'uiˬsha leh leuˉ leh ngaˬ hui veu k'ai ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chi ponˬ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ te yuˬ leh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve nyi ma, yawˇ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, oˇ ve lehˬ yawˇ ve haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawˍ I jaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve laꞈ shawˍ hpehꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le chi a shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve hk'e, ngaˬ hui piˇ laˇ shehˍ hpaˇ yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ pawˇ ve a hk'e le g'a ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui chi awˬ hpfuhˇ maˇ teh puiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ taˍ puiˉ ve hk'e, oˇ hk'e maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ pawˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Oˇ hk'e htaˇ leh piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a taˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hpfuhˇ teh leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve leh naˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi lawˇ baˬ leh muˇ raˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon g'a paw la ve, Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo le, Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh g'a shiˍ ve yawˇ hui shawˍ nyi tehˆ nyi ve, shawˍ nyi tehˆ nyi ve yawˇ hui cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ awˬ pon yawˇ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve hk'e, yawˇ hui awˬ heˆ hpehꞈ ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ yawˇ hui htaꞈ awˬ heˆ maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ hui k'ai leh, Jawˇmawˇ paw la ve htaꞈ ca hpuˇ daꞈ-e ve, ca mawˬ daꞈ-e ve oˉ k'oˍ ca peu-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh lo aˬ htoꞈ ma yuˬ k'ai ve le k'oˆ k'o, shi lawˇ baˬ leh muˇ raˬ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh tanˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ a laˇ k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ a laˇ k'o awˬ hk'e leh shu teˇ g'aˇ le le kaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shu teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˍ uiˍ ve yoˬ, yawˆ yanˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui geh lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, aˉ yanˇ cawˬ ve, yawˇ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ leh, nyi ma taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo paw la peuˬ ve Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'e leh ca hpuˇ daꞈ ca mawˬ daꞈ-e ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh tanˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui lehˬ, paw la peuˬ ve Hkriꞈ Jawˇmawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui yuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ chi shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ shi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shi k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve, awˬ pon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Shi cawˬ a laˇ k'o, shi hk'eu teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ ji k'aˇ ji ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ kaˍ lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ g'a ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ haˍ la ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ shi chi htaꞈ hawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ g'a ve. Hk'e k'o shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, shi k'oˆ ve chi jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ceh g'a keunˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ heˆ yoˬ law k'o, shiˉ-ehˍ ve awˬ ceuˬ maˇ awˬ ve yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve shi awˬ sheˉ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui shi htaꞈ yuˬ leh tanˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve te gaˇ ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ puiˉ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ puiˉ ve htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ le. Yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw yaˇ uˉ peunˍ ve hk'a shuˍ yawˇ uˉ peunˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ uˉ peunˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, shiˍ hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ htaꞈ yuˬ leh tanˇ piˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh uˉ peunˍ tcuh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ heˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ lehˬ, Lawˇbaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Lawˇbaˍ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˇbaˍ shaˍ hawˉ chi ve htaꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo yehˇ le k'oˆ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, peuˬ leh awˬ hk'e leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tuˉ tanˇ ve Lawˇbaˍ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ 41 leh 46 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ 16 htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, Kawˇraˆ, Daˍdanˍ leh Aˍbiˆranˍ hui awˬ lawn, Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Moˉseˍ-oˬ, nawˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ te ve le k'oˆ leh, yawˇ chi chi hk'e te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, Kawˇraˆ leh yawˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ hehˆ dawˬ tcuh ve, miˬguiˬ hehˆ dawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi ve k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ chi Moˉseˍ leh Aˍronˍ geh k'awꞈ laˬ ve ceˇ. K'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ca k'oˆ la le k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, yawˇ Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ venˇbaˆ ca taˍ la leh, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh ca hk'aˇ la ve ceˇ, ca hk'aˇ maˍ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ la ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve pa taw chaw oˇ ve teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha chi kanˉ te ve, aˬ htoꞈ ma te htaꞈ cuˇ leh ciˍ yanˍ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o, naˬ beuˬ gaˬ la tcuh tuˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ Moˉseˍ chi miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh yawˇ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hkawˇ ve le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, Aˍronˍ htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, hkehˇ pe le lonˉ teˇ maˬ yuˬ-e laˇ. Hkehˇ pe le oˇ ve awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ ve aˬ miˍ keu leh sha hawˉ keu-e laˇ tuˬ awˬ pon, keu taˍ ve hkehˇ pe le oˇ ve chi aꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ huˉ chehˇ kuiˬ awˬ kaˬ lehˉ lo k'ai tuˬ awˬ pon Moˉseˍ chi Aˍronˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍronˍ htawˇ kaꞈ hkehˇ pe le chi ve aˬ miˍ tuˉ-a ve sha hawˉ keu-a ve chi aꞈ yuˬ k'ai leh chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve awˬ kaˬ lo huˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve naˬ beuˬ oˇ ve chi oˇ kaˬ lo mehˉ k'ai ve, awˬ ceuˬ tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve chi oˇ kaˬ lo gaˬ la tuˬ ve naˬ beuˬ maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te ve yawˇ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon te piˇ ve tuˉ tanˇ ve sha hawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve law k'oˆ ve chi kaꞈ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Lawˇbaˍ k'oˆ ve sha hawˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yuˬ leh Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ca tanˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkeu ve awˬ ceuˬ, ciˍ yanˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve leh ciˍ yanˍ fawˉ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ ve hkeu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ to ngaˬ hui awˬ pon tanˇ laˇ ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve awˬ heˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Muˇranˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Muˇranˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ, sha hawˉ chi ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve, awˬ shaˉ hawˉ ve, chiˇ aꞈ ve leh awˬ tan hkanˍ suh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te g'a ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh, Muˇranˍ k'oˆ ve sha hawˉ chi ve htaꞈ chaw suh teˇ hpaˍ awˬ pon yehˇ ve laꞈ shawˍ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te yehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Juˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ Muˇranˍ chi ve sha hawˉ htaꞈ le chaw suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw suh chi ngaˬ hui chaw suh laˇ k'o, awˬ to chi kuiˇ la ve nuˬ la puiˉ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o tuˬ ngaˬ hui maˇ g'a kuiˇ, maˇ g'a nuˬ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ juˆ ve hk'e, a sho-eˬ teˇ co-e Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e yehˇ le k'o, Muˇranˍ chi ve htaꞈ chaw suh taˍ ve awˬ ti lo yehˇ ve, chaw suh ku htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ chi ve sha hawˉ chi ve shehˍ piˇ ve le. Muˇranˍ chi ve shehˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuiˇ nuˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon yehˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ sheˆ chehˇ ve awˬ haiˬ awˬ beuˬ peh jaˇ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve hpu ve kehˬ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ hui, Hkriꞈ paw la, Jawˇmawˇ paw la tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ leh, yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve meuꞈ keu lonˉ htaꞈ awˬ heˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aꞈ yuˬ k'ai leh, caˇ hpuˇ mawˬ daꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ shi rawˇ baˬ muˇ raˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ taˍ ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ k'awꞈ chehˇ nyi k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ hui hpu daꞈ mawˬ daꞈ taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shi rawˇ baˬ muˇ raˬ htaꞈ cuˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui piˇ tuˬ le k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Christmas ha pa gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Mexico mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a ehˉ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ liˇ teˇ maˬ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a shu yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ-e laˇ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh tanˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ liˇ chi teˇ maˬ teh taˍ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le chi a shu yawˇ geh lo cawˬ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh ca tanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh lo tanˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yuˬ k'ai leh tanˇ piˇ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, tanˇ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ ve, laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te k'oˆ leh bon lawˬ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ nawˬ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ geh lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ anˇ tuˬ awˬ heˆ yawˇ htaꞈ te piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, oˇ kaˬ lo suhˆ veˆ cehˬ ehˉ teˇ cehˬ tawˆ la ve yoˬ. Suhˆ veˆ oˇ ve lehˬ, awˬ kaˬ lehˉ lo shiˉ ehˍ cawˬ leh awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ nyiˉ yehˬ te leh daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve Christmas suhˆ veˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Suhˆ veˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ yawˇ piˇ tuˬ laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, suhˆ veˆ oˇ ve htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te leh yawˇ chehˆ veu leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo ca taˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi Mexico mvuhˇmiˬ oˇ ve venˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ veˆ chi htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Suhˆ veˆ cehˬ ehˉ chi ve htaꞈ mawˬ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ Aˍmeˍriˆkaˍ lo k'awꞈ yuˬ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ veˆ chi ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Christmas suhˆ veˆ, Christmas htaˇ veˆ ve suhˆ veˆ k'oˆ leh taˍ uiˍ leh yehˇ laˬ chehˇ ve suhˆ veˆ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ ehˉ chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ g'a ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ piˇ daꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ kaˬ lo teˇ g'aˇ taw teˇ g'aˇ ngaˬ hui piˇ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ a shu htaꞈ ngaˬ hui, a shu teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui piˇ tuˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawnˍ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ tuˬ le. Piˇ hk'awꞈ k'o, ngaˬ hui piˇ hk'awꞈ maˇ g'a, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ heuˆ gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ awˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, peuˬ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ ve, nyi ma nehˉ lehˬ taˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a taˇ seˆ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve, a shu yawˇ g'a caˇ k'o pehˇ-oˬ, a shu yawˇ g'a yehˇ k'o pehˇ-oˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ leh shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi puiˉ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ piˇ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Chi ve laꞈ shawˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ piˇ cawˇ ve le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ laꞈ shawˍ piˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo cheuˬ la tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ e lehˬ, G'uiˬsha hk'aw lo yawˆ yan puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hiˉ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ maˍ piˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ shawˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ g'a piˇ tuˬ ve leh naˍ k'oˆ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e heuˆ gaˇ ve lehˬ, yawˇ hui piˇ laˇ ve, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve leh, yawˇ hui hpu shi mawˇ jeˬ ga laˇ ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a henˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ leh ngaˬ yawˇ hui maˇ dawˇ law. Yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e chi dawˇ law chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ ngaˬ hui yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve laꞈ shawˍ, yawˇ hui ve maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˍ lo hk'aˬ hk'e ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ tuˬ ve le, loˍ ve le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˍ lo kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Uiˍ ve k'o uiˍ ve hk'a shuˍ, i ve k'o i ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo g'aˇ caˇ g'aˇ lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ ceuˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, na g'a daꞈ ve yeunˇ hkanˍ daꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ te daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ loˍ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yanˍ chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ yuˇ saiˆ chehˇ ve le, yawˇ hui htaꞈ na g'a laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yawˇ hui loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a ga taˆ piˇ tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Christmas awˬ ha pa lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve, laꞈ shawˍ pa daꞈ ve, laꞈ shawˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, lawˇ baˬ hk'a shuˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ jiˆ laˬ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ lawˬ hkawˇ ve lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, uˉ raˬ hk'a shuˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ jawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa chi ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a taˍ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo k'awꞈ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ veuꞈ deh k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.